Sin ar fheabhas. An bhfuil bhur gceamara agaibh? An bhfuil ceamara, ceapaim go bhfuil sé b'fhéidir múchta anois? Oh, yep, yeah. Sin sin camera. Tá an gcuirfidh muid an rud sin. Oh, yeah. Okay, yeah. Iontach, go raibh míle míle maith agaibh. Oh, sin é. Ar fheabhas ar fad. Yeah, tá sin ag obair anois. Ok, tá mé chun an um, nasc a athrú ar an suíomh, but beidh mé anseo ar aon nós má tá aon fhadhb um, in aon chor le haon rud eile. Go raibh míle míle maith agaibh agus más féidir libh an, an píosa sin a chur chugam bheadh sin iontach. Iontach. Míle buíochas. B'fhéidir ó B'fhéidir Live. Iontach, yeah, tá sibh ar ais linn, ar ais. Okay. Céard í an fhadhb leis an gcuntas faoi láthair? Tá go leor rudaí ag dul mícheart leis, but ceapaim go bhfuil sibh beo arís anois. Iontach. An bhfuil muid ag cur críoch leis ag 7? Yeah, sin é, agus beidh Naoise agus daoine ó Ollscoil na Banríona ar ais isteach ansin chomh maith. Iontach, ok. Go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat. So níl ach 29 nóiméad le dul. Go raibh míle maith agat. Tig ar oscailt. Yeah, ceol sin. Sé go mo Mar mar gremlin na rud cid. Tá anois, I mean, is ag an cheathrú bliain, tá mé ar Ní raibh meánscoil go dtí b'fhéidir 4 bliana ó shin anois. Yeah. So bhí mise ó Sheandos bhí mise go meánscoil Mar sé sin Bhí ba mise an t-aon duine i mo bhliain le Gaeilge. Oh. Yeah. Wow. Yeah. Tá sé nice. Yeah. Like bhí daoine eile ag foghlaim an teanga. Yeah. No, bhí sé like mar chuaigh mé ó labhairt i nGaeilge sa bhaile agus ar scoil agus i ngach cineál gné de mo shaol go Raibh sé raibh an bunscoil tú le Bhí, yeah. Is go maith. Tá sé níos fearr an ná bheith in fheiceáil. I gcónaí nuair a bhíonns mé ag déanamh video chats like le mo mháthair nó le mo dheirfiúr bíonn mé ag amharc orm féin i gcónaí. Yeah, bhí mé ag déanamh like aon aisteach bhí mé like yeah. Mise fosta. An rud is fearr liom faoi aisteoireacht ná na rudaí difriúla ná ná ní an éadan agus like na na mothúcháin difriúla tá tá tú ná gur nó le éadan agus le le rudaí beaga. Like bhí mé i gcónaí ag úsáid mo Pretty tough. Clár ó do mhálaí. mo mhálaí. Yeah. Raibh an rud le oideachas leis seo cosúil le oideachas i Sasana raibh Ardteist No, rinne muid ardleibhéal. Sílim go ndearna siad i Sasana fosta. Ní dhearna ní dhearna mise ach 4 uair ach de ghnáth déanann daoine 3 uair. But rinne mise, yeah, just rinne mise an Ghaeilge giota beag níos luaithe ná gach duine eile. So ní dhearna mise trí amháin. Agus suas le Gaeilge bhí sé cosúil le Gaeilge. Ní hé muid sraith pictiúr a dhéanamh. Níl a fhios agam. Yeah, níor Béaltriail. Huh? Béaltriail. Cad é sin? Oral. Ó bíonn, aha. But ní dhéanann muid sraith pictiúr. Bíonn an oral faoi bíonn comhrá ginearálta ann agus de ghnáth bíonn cineál cur i láthair de chineál éigin ann fosta. Yeah. Agus then aye, bíonn litríocht ann fosta. Agus de ghnáth bíonn sin. Thig leat bíonn dánta ann nó bíonn dráma ann nó bíonn leabhar ann. ann. Cad é mar tá sé uafásach? Oh yeah. Sílim go bhfuil an syllabus na hArdteiste agus an Teastas Sóisearach uafásach mar gheall nach gcuidíonn sé le daoine an Ghaeilge a labhairt agus muna bhfuil Gaeilge agat ón tús níl sé déanamh aon mhaith duit. Tá sé an bhíonn aiste le scríobh agus ní raibh fhios agamsa go dtí gur labhair mé le daoine nach raibh ag freastal i mo scoil. go mbíonn daoine ag foghlaim an aiste de ghnáthleabhar, bíonn siad ag foghlaim na haistí difriúla a bhíonns ann ag brath ar an gceist a thagann suas. Agus bhí mise ag foghlaim leath na cainte b'fhéidir, ach ní raibh mé ag foghlaim aiste iomlán de ghnáthleabhar. Bhí mé ag cumadh an aiste ar an spota, ach ní raibh daoine in ann é sin a dhéanamh, mar sin bhí siad ag foghlaim é de ghnáthleabhar. Agus Sin, tá sé brónach. Yeah. Mar tá an syllabus atá ar an Ghaeilge a dhéanamh ionas go mbeidh muid in ann an Ghaeilge a choinneáil beo ach níl sé ag cuidiú leis an nGaeilge. I just think people are doing doing Tá sé, mar tagann daoine amach is bíonn siad Bíonn fuath acu ar an teanga. Yeah. Yeah, bhí mé ag labhairt le aon duine a bhíonns mé ag labhairt le agus faigheann siad amach go bhfuil, well, faigheann siad amach go díreach go bhfuil Gaeilge agam agus deir mé, deir mé, oh yeah, true, agus tá muid ag úsáid an Ghaeilge agus faigheann siad amach go bhfuil Gaeilge líofa agam, gur as Gaeltacht mé agus deireann siad tá díomá orm nach bhfuil an Ghaeilge agam agus nach níor thaitin sé liom ar scoil agus ní raibh mé in ann é a fhoghlaim agus chuile dhuine a bhíonns mé níl duine amháin a dúirt Thaitin an Ghaeilge liom go mór ar scoil agus bhí mé in ann an Ghaeilge a fhoghlaim go maith. Éinne a raibh like thaitin an Ghaeilge le cúpla daoine, na foghlaimeoirí, ach ní ní thaitníonn sé le éinne ar scoil. Like níor thaitin sé liomsa ar scoil agus thaitin an Ghaeilge go mór liom. Dáiríre like like foghlaimíonn gach duine agus ag deireadh you know saol scoile s'agat ba chóir go mbeadh daoine líofa ach tá an tá an córas cineál Yeah, ní bhíonn daoine in ann abairt a chur le chéile, abairt cruinn a chur le chéile mar gheall ar an syllabus agus an córas uafásach atá ann. Agus rinne mise an Ardteist trí Ghaeilge. Mise an t-aon duine a rinne an Ardteist trí Ghaeilge i mo scoil. Yeah. Sea, sea. Ach ní raibh fhios agam, bhí fhios agam like rinne mé mo rinne mo Teastas Sóisearach trí Ghaeilge agus ní raibh fhios agam nach raibh na daoine a bhí ag déanamh an Ardteist ag déanamh é trí Ghaeilge. An an nós a bhí ann ná é a dhéanamh trí Bhéarla mar gheall nach raibh na hacmhainní ansin. Ach anois tá siad toisithe ag déanamh é trí Ghaeilge anois, mo bhlianta. Ach deir mé ar dtús le leofa like sin bhí mé ag freastal ar scoil sin mar gheall ar an Ghaeilge agus mar gheall go raibh sé an scoil is faide ann agus dúirt mé leofa you know tá tá taithí agam le le m'oideachas a dhéanamh trí Ghaeilge rinne mé m'oideachas uilig trí Ghaeilge níl mé chun stop a chur leis sin Yeah, just don scrúdú. Yeah, cos like bhí Gaeilge ag an múinteoir é ní raibh sé trí Ghaeilge ach bhí Gaeilge acu agus dúirt mé tá mé ag iarraidh you know Ardteist a dhéanamh trí Ghaeilge. So rinne mé trí Ghaeilge ach bhí na ranganna trí Bhéarla. Bhí ceol agus Fraincis trí Ghaeilge ar a laghad ar aon nós. Agus mata bhí mise an t-aon duine ag déanamh ardleibhéal mar gheall nach raibh drochmhian orm i rith na bliana agus an rang cúigear sé sa scoil. So bhí mise an t-aon duine sa rang. So bhí mé in ann mata a dhéanamh trí Ghaeilge. Agus ach mar shampla le bitheolaíocht, ní raibh na hacmhainní, bhí na hacmhainní le haghaidh Gaeilge uafásach agus mar shampla bitheolaíocht, bhí an leabhar Béarla mar sin, like mar sin, mar sin agus foilsíodh é i 2012 nó 2015 agus an ceann Gaeilge bhí sé mar sin. Agus foilsíodh é i 2008. Bhí sé, yeah. In Éirinn, níl. Yeah. Ní thuig, ní thuigim. Tá sé uafásach agus ní muid an t-aon Ghaelscoil sa tír, like ní muid an t-aon Ghaelscoil i Maigh Eo ach tá sé mar an gcéanna leis na Gaelscoileanna i nGaillimh agus i mBaile Átha Cliath. Níl na leabhraí ann, ní bhíonn siad aistrithe, ní bhíonn siad níl siad foilsithe go déanaí leis an chuid Béarla, ní bhíonn an eolas céanna iontu. Agus bhí mise ag déanamh bitheolaíocht agus bhí múinteoir ag tabhairt amach nótaí. Bhí sé ag tús an choimhlint agus bhí sí ag tabhairt amach nótaí trí Bhéarla agus dúirt sí linn go raibh orainn na nótaí a chur inár gcóipleabhar, a athscríobh agus é a chur inár gcóipleabhar. So shíl mise gur go raibh ormsa é a aistriú. So d'aistrigh mé na nótaí agus chuir mé iad i mo chóipleabhar. Ach in éis tamaill bhí mé ag titim siar agus ní raibh an am agam. Agus ansin dúirt mé léi ag tús an Séardaoin sin an lá b'fhéidir leathbhealach tríd an Séardaoin dúirt mé bhí sí ag rá bhí like bhí mo ghrád ag titim agus dúirt sí liom bhí sí ag caint liom faoi agus ansin dúirt mé muid ag caint faoi na nótaí agus dúirt mé you know you know na nótaí sin níl siad um, like ní bhíonn an am agam chun iad a aistriú agus dúirt sí ó ní chaithfidh tú iad a chur ar do pháipéar agus dúirt mé ach dúirt tú ag tús na bliana go raibh orainn é sin a dhéanamh agus dúirt sí ó sin le na daoine a bhfuil ag iarraidh déanamh go maith. I was like, I mean, Bhí like agus múinteoir deas a bhí inti ach ansin dúirt sí sin and I was like what? Yeah. Bhí go raibh mé ag déanamh Gaeilge. Bhí sé sin nach raibh mé ag iarraidh déanamh go maith. But like an bhí mise you know an bhí mise mar kind of spás. Ní raibh mé iontach ar scoil ach bhí mé níos eile cos ba chuma leo bhí sé sin ar siad. Ach yeah fós ní bhfuair mé an critéir. Bhí orm yeah bhí an rud seo bhí an scrúdú seo LCDP agus bhí an scrúdú sin bíonn tá píosa scrúdú agus bíonn tú ag amharc ar físeán agus ansin caithfidh tú na ceisteanna seo a fhreagairt faoin físeán agus agus an físeán ag dul ar aghaidh. Ach bhí an tríú scrúdú, you know, bhí mocks againn tríú scrúduithe. Ní raibh leagan Gaeilge, de ghnáth le fíor-rud bíonn leagan Gaeilge den físeán agus bíonn sé in ann dul gan ceist dom féin. An tríú scrúdú ní raibh leagan Gaeilge le fáil, so bhí orm dul ag amharc ar an bhfíseán trí Bhéarla agus an aistriúchán a dhéanamh like mid-air agus é a scríobh trí Ghaeilge ar an bpáipéar. Yeah. Sin iontach sin ag Gaelscoil nach mbeadh Yeah. Like an rud sin like faoin tríú scrúdú bhí sé sin mar gheall ar na na comhlachtaí bhí ag cur amach na páipéirí agus na na físeáin. Yeah. Sílim nach bhfuil an you know na daoine eile nach ndearna an Ardteist trí Ghaeilge, níl an locht orthusan ar chor ar bith. An t-ádh liomsa, tógadh mé le Gaeilge agus bhí Gaeilge ag mo mháthair agus ag mo mhúinteoir agus tá mé an Gaelach. Níl Gaeilge m'athair mar as an Téalainn As cad? An Téalainn, Thailand. Oh! Ach fós like tá Gaeilge. Yeah. Yeah. Well, bhí san like níl fhios agam an meánscolaíocht like mo chontae mar ní dheachaigh mé chuig an meánscoil ach fiú ag an bunscoil like bhí bliain ann agus ní raibh seomra ranga againn. Bhí muidne cineál ins an halla beag idir cineál seomraí ranga eile toisc nach raibh go leor spás ann dúinn agus just an bhfuil agat na ballaí sin a chuireann tú you know sprays air just rinne cineál coirnéal beag dúinn ins an halla beag seo just mar ní raibh seomra ranga againn. Bhí sa scoil. B'fhéidir chéad nó 120 ag an am. But ní raibh ochtar in ár rang mar na ranganna níos óige bhí níos mó. Go luath? Iontach luath. Yeah. Meánscoil oideachas. Bhí sé aisteach sa mheánscoil bhí bhí cúigear i mo rang. Bhí sin sa mheánscoil. Bhí cúigear? Bhí cúigear. Oh, cé. Yeah. Ansin sa mheánscoil bhí ochtar i mo rang agus ansin níl mé i mo rang agus bhí thart ar 56 b'fhéidir sa scoil. Agus ansin tháinig mé ar an ollscoil agus bhí i bhfad níos mó daoine. Sa drámaíocht bhí, or fós bhí i bhfad níos mó daoine, tá thart ar 29. Sin bhfuil. Yeah, agus an rang Gaeilge. So shíl mé nach sé aisteach, an níos aisteach ar chor ar bith. Mar Bhí bunscoil s'againn, like ní raibh ochtar i mo rang ach nuair a bhog mé chuig an bhí teanga difriúil agus bhí an scoil agus an bhliain like ollmhór. Bhí 160 sa bhliain agus bhí b'fhéidir 1,000 aye 100,000 oh no yeah 1,100 ins an scoil iomlán agus ins an chuid is mó ranganna sin b'fhéidir 30 and nuair a bhí mé ard level ní raibh b'fhéidir Bhí 5 i mo rang ealaíne, 5 i mo rang Fraincise agus idir deichniúr agus 20 i mo rang staire. So bhí mo ranganna like beag. Yeah. Scoil, scoil mhór a bhí ann. Yeah. Sílim an fáth go bhfuil an ollscoil Níl sé chomh difriúil i nGaillimh ná go bhfuil sé chomh difriúil mar gheall go bhfuil sé go bhfuil an campas cosúil le baile beag agus is as baile beag mé. Mar sin is cosúil le bialann. Yeah, so I know go mór go dtí seo. Yeah. Bhuel, tá an obair, níl an obair ach ag toiseacht anois, so feicfidh mé ag an cúpla seachtain amach an mbeidh go fóill. Yeah. Le Gaeilge ar ais ina gclár seo Thaitin sé liom mar an rud seo. Cad é a rinne tusa anuraidh? Rinne mé Gaeilge, drámaíocht, like bhí orm drámaíocht a dhéanamh agus 2 ábhar ón gcúrsa ealaíne a dhéanamh or dán a dhéanamh agus rinne mé Gaeilge agus bhí 's agam go raibh mé chun leanúint ar aghaidh le Gaeilge sa dara bliain agus go raibh mé ábhar eile a fhágáil. So bhí mé ag iarraidh rud éicint a phiocadh nach mbeadh mé ag iarraidh leanúint ar aghaidh agus nach mbeadh doiligh. So phioc mé an Difhialtacht Cheilteach, Celtic Civilization, agus rud a bhí i gceist leis ná Celtic mythology agus Yeah, bhí sé suimiúil, thaitin sé go mór liom. So bhí sé éasca a dhéanamh le linn bliain. Agus Gaeilge agus dráma agus go maith go dtí seo. Tá tráth na gceist agam ar an gCéadaoin. 5 cheist ann. Sin é Lilith. Lilith? Tá sé sin sé go le bheith againn sé sin an béaloideas. Yeah. Go mbeadh muid ag caint faoi daoine áirithe. Níl aon drochrud le rá. Yeah. Sin ná mise ag déanamh Gaeilge, Fraincis agus Stair agus like mé an stair uaim mé an léigh mé ar feadh bliana agus then thig liom just Gaeilge agus Fraincis a dhéanamh ach tá mé ag baint an-sult as an stair anois. Is an níos agam. Tá stair tá go stair bainte le le Gaeilge like ag déanamh Gaeilge like i I don't know mbliana. déanamh cuid mhór den you know den like na rudaí céanna ag an móimint sin. Like tá mé semester dhó san chéad bhliain bhí an modúl seo stair na Gaeilge ón 18ú céad agus bhí sé like faoi you know meath na Gaeilge agus an chaoi ina raibh sé agus Aye, sin an rud atá muid ag déanamh ag an móimint sin. yeah so bhí sé like tá sé iontach suimiúil. Agus anois sa dara bliain tá muid ag déanamh déanamh filíocht ón 17ú go dtí an 19ú haois agus tá sé suimiúil mar gheall go bhfuil like an rud níl muid just ag déanamh filíocht agus ag léamh agus ag caint faoi níl muid ag déanamh staidéar air mar gheall go bhfuil stair na hÉireann san fhilíocht mar gheall nach raibh siad in ann é a scríobh thíos iad féin agus go raibh na Sasanaigh ag athrú an stair. So tá stair, fíor stair na hÉireann sna scéaltaí sna fhilíocht agus tá sé sin like. Bíonn sé ar siúl ag a 9 ar maidin ach an dé ceart go leath sé san. Cuireann sé sin. Níl aon rud agam ag a 9, buíochas le Dia. Bhí 2 léacht agam, bhí 2 léacht ag a 9 ar maidin agam sa Chéadaoin mar gheall ar an bhfiata seo. Ach fós, tá sé suimiúil, ní bheidh mé ach ag déanamh ar feadh bliain. Bhí sé ceart go leor agus bhí ceann acu ar an Aoine. Ní raibh mé iontach ag dul go dtí an Bhuel, an bhfuil sé go huair a stopann an bhfuil sé? Like an bhfuil a leithéid Stopann sé, yeah. Stopann sé. Rinne mé dearmad go bhfuil Ní mé ag iarraidh bheith mar RTÉ ag ag déanamh censoring ar Kneecap. Tugaim tacaíocht iomlán do Kneecap. Tá mé ag athrú an amhrán, ní hea mar gheall go bhfuil mé ag iarraidh censoring a dhéanamh. Cuirfidh mé ar Michael O'Sullivan. Bean agat ar ceol Michael O'Sullivan. Sé iontach. Cuireann sé, rinne mé staidéar air nuair a bhí mé ag déanamh ceol sa mheánscoil agus cuireann sé ceol clasaiceach ceol traidisiúnta agus snagcheol le chéile agus tá sé iontach. Just like vibes. Bíonn sé bíonn sé déanamh ceol leis féin, níl sé in aon ghrúpa. Um, bíonn um, ah, yeah. orchestra. Tá an bhú orchestra, mé ceol trí Ghaeilge. Bhí an smaoineamh. Nó bhí ceolchoirm le banna ceoil Bhfuil a fhios agat Strong ó Chorcaigh. Déanann siad cineál Yeah, like ceol clasaiceach den chuid is mó but bíonn cineál rudaí aye, píosaí dánta cineál traidisiúnta. Yeah, bíonn daoine ann a bhíonns ag seinm ceol traidisiúnta nó taitníonn ceol traidisiúnta leofa agus ní ní thaitníonn sé leofa nuair a chuireann daoine ceol eile, genre ceoil eile le ceol traidisiúnta, mar gheall go bhfuil siad ag scriosadh an traidisiún nó an féidir sin. But tá sé nádúrtha just Yeah, tá sé leanúint. sin an chaoi ina ina dtagann genre nua isteach mar gheall go n-athraíonn an ceol. Like níl s- an dóigh atá sé inniu ní hé an dóigh a bhí sé cúpla céad bliain ó shin. Yeah. Is breá liom faoi cén bhfuil an ceol traidisiúnta iontach like is breá liom go bhfuil ár gceol traidisiúnta chomh iontach le seo. Tá sé chomh like Tá sé ag cailleadh ar fud an domhain. Yeah, yeah. Absolute bops. Bhí mé ag obair ag ceolchoirm Ed Sheeran nuair a bhí sé anseo i nGaillimh. Bhí mé ag díol alcóil bhí mé ag díol nó rud éicint nó bhí mé ag díol alcóil. Agus bhí an banna ceoil seo Beoga ag tabhairt tacaíocht. Ó Beoga siad. Beoga agus ansin. Bhí sé ag iarraidh a fheiceáil actually an tseachtain seo thart. Bhí sé in san Thaitin sé níos mó liom ná Ed Sheeran. Bhí mé ag éisteacht le Ed Sheeran ach thaitin Beoga níos mó a níos mó liom. Bhí Beoga ansin an boc seo déanaí rud éicint agus ansin Anne-Marie agus ansin Ed Sheeran. Bhí mise Oh, tá Beoga iontach. Yeah. Bhfuil a fhios agat Dolan is like Dolan 6am nó ócáid just cúpla ceol atá faoi. Oh no, yeah, tá some, yeah, no, an sin, actually, yeah, Dolan 6am. Sílim go bhfuil na hainmneacha actually, tá cead acu Cook Islands Despair. Oh. Agus cinnte faoi iasc chomh maith, fish. Yeah. Cúig nóiméad. Comhrá cúig nóiméad a bheith againn. Oh yeah, bhí mé chun Google a dhéanamh ar an cén cuma atá ar Edgar Allan Poe. Okay. Edgar Allan. Hi cailíní, conas tá sibh? Go maith. Tá sibh críochnaithe. Go raibh míle míle maith agaibh. Tá mé chun an glaoch a athrú agus tá Naoise réidh le daoine eile ó Ollscoil na Banríona agus beidh siadsan ag teacht isteach. Go raibh míle míle maith agaibh agus go raibh maith agaibh as ucht bhur bhfoighne leis na fadhbanna ar fad. Go raibh míle maith agaibh. Téigh agus bíodh codladh an-deas agaibh. Slán. Slán míle buíochas. Slán slán.